«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Башкирский. Башҡорт. Башкирский язык. Башҡорт теле. Башкирский язык. Башҡорт теле. В республике 14 декабря отмечают День башкирского языка. 14 декабрь башҡорт теле көнөн билдәләйҙәр. В республике 14 декабря отмечают День башкирского языка. 14 декабрь башҡорт теле көнөн билдәләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».